Magolan sa mayo sa mga guys. Bayad si Naida. Kakineg i oyan a mga papatayan. Kami kakineg i oyan a riyak balumay ba. Bayad si Naida. Si Bailin. Si Bailin. Bailin. Musika kita. Maya kagi. Red Rapid. Si Baya Hana. Si Paloma. Kasabotan na ibarat angkan o na matag malingo so na malebog sa di dalem. Sa tingkoan sagonan na dengan nan dengan ko lanonan na oke di na sayang na pizza ito den na ali ko si bayan ora na pizza den ito den na aya sin saraden kun na sunya ba mali na ibeli lang ilang kun sa taman ki amaneng kang ine na gaganat sa misayap na taman ki ingatan na awan pa betayan na intan apa pangulutan. Aya Opama ka aya toman, isa ka sa Pilipinas sa timpo na gesa ko. Di ko man a adn i matapi kita so ikapiyan daw a makan. Ande, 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 opatapi so kayo. Ande, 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 a makapi kita so isan. Ande, ande, sa ginawa ko kayo. Ande, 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 ari ko si baya, ano, oron na pagkikininan. Katayo na ka, so niya ba so alat, ay ipopasiro ko dn sa ginawa ka kali, na dere, ande, ande, sarita pakambantay, o, na sa mawatan na. Asarin, ande, na, ipalilang-lilang ko, sa seka mana ari ko, ka apiya iyan i gagona. Idi ta pakambantaya, adi adan so soala ko na ipetayataya ko sa ginawa ka ali no rorire. Ande, ande,